Un o emynwyr mawr y Gymraeg yw Pedr Fardd, ac i ni mynd i edrych yn awr ar un o'i emynau. Un a gefais imi'n gyfaill, pwy fel y fe. Hwna gar yn fwy nag eraill, pwy fel y fe. Mae'n emyn gorfoleddus, mae'n emyn cadarnhaol. Mae'n sôn am bethau negyddol, wrth gwrs hefyd. Mae'n sôn am gyfeillion yn siomedig, mae'n sôn am pechod yn gallu'n drysu ni. Ond mae'r holl gywair yn un cadarnhaol, gorfoleddus, molianus. Mae'r emyn yn addasiad o emyn Saesneg. A mae'r emyn Saesneg yna yn addasiad yn ei hunan. Fe ysgrifennodd John Newton, un o emynwyr mawr o Saesneg, awdur Amazing Grace. Fe ysgrifennodd emyn yn dechrau gyda'r llinellau, "One there is above all others, well deserves the name of friend." A dyma rhywun o Colchester yn Essex, Marian Nwn, yn addasu'r emyn yna, yn ail-sgrennu'r emyn Newton mewn gwirionedd, mwyn i ganu fe ar alaw Gymreig, sef ar hyd y nos. Ac mae hi yn ailunio'r llinellau cyntaf yna, "One that is above all others, oh how he loves." Fel mae Pedr Fardd yn addasu hynny, pwy fel y fe. Ac beth sydd gyda chi yna felly yw addasiad o addasiad Saesneg. Ac yna roedd Pedr Fardd un o si Gaernarfon oedd e'n fel llawer iawn o bobl yr ardaloedd yna o Gymru yn symud i fyw ac i weithio i Lerpwl. Ac rhywun yn ymweld â fe Lerpwl ac yn tynnu sylw fe at yr emyn yma. Oedd yr emyn Marian Nwn wedi gyhoeddi yn 1807. A dyma gyfaill i Pedr Fardd yn tynnu sylw at yr emyn yma yn Saesneg, yn gofyn iddo fe addasu'r emyn i'r Gymraeg. A dyma fe wneud ac yn gyhoeddi fe yn 1826, bron i 10 mlynedd ar ôl y fersiwn Saesneg. Ac wedi mynd wedyn, wrth gwrs, yn boblogaidd iawn yn y Gymraeg. Mae yn addasiad wedi awgrymu'n barod. Mae wedi newid ychydig bach yn dywe yn lle "Oh how he loves" gan Marian Nwn. Pwy fel y fe sydd gan Pedr Fardd. Hynny wedi tynnu sylw rhywfaint oddi wrth y cariad at y person sy'n caru. A mae hynny yn newid priodol iawn mewn gwirionedd o ran y ffocws. Ac yn nodi fyna pwy fel y fe. Hynny yw, mae'n tynnu'r elfen yn nodyn o ryfeddod at y person yma sydd yn dod yn gyfaill i ni. Mae'r llinellau cyntaf yna yn adleisio un o adnodau o Llyfr Daearhebion yn yr Hen Testament yn pennod 18. Mae yna adnod fyna sydd yn sôn am gyfaill sydd yn glynu wrthon ni, cyfaill a lun wrthym yn well na brawd, yn well na neb arall. Ac mae bobl ar hyd y canrifoedd wedi dehongli hynny fel cyfeiriad at Grist. Ac yn ni'n gweld hynny yn y fersiwn Saesneg gan Newton a gan Marian Nwn. Y trydydd llinell yw "His is love beyond a brother's." A mae hynny'n dangos mai adleisio y Daearhebion 18 sydd yn digwydd yn y fan yna. Nawr mae Pedr Fardd, hwn a gar yn fwy nag eraill sydd yn y fersiwn sydd gyda ni nawr. Yn wreiddiol, fe sgwennodd Pedr Fardd, hwn a gar yn hwy nag eraill. Roedd Pedr Fardd yn hoff iawn o roi cyffyrddiadau cyngeneddol mewn yn ei emynau fe. Ni'n gweld hynny yn y llinell gyntaf. Un a gefais imi'n gyfaill. Yr adleisio, y tinc cyngeneddol yna. A mae'r un beth yn wir am y drydydd linell. Hwn a gar yn fwy nag eraill. Ond yn wreiddiol, ni'n dweud yn hwy nag eraill, yr hwn a hwy yn ateb i gilydd yr betai. Ac wrth gwrs, mae'r golygyddion sydd wedi newid i fwy yn ytrach na hwy yn iawn mewn un ystyr oherwydd maen nhw'n adleisio fyna dyn nhw geiriau Crist ei hunan yn Iwan 15 sydd yn sôn cariad mwy na hwn nid oes gan neb, sef bod rhywun yn fodlon rhoi fywyd dros ei gyfeillion ac yn y benod yna yn Iwan 15 mae Crist yn dweud am ei ddisgyblion i fod yn ei galw nhw'n gyfeillion iddo fe.
Beth sydd gyda ni yn ail hanner y pennill cyntaf wedyn yw cyferbynnu rhwng y cyfaill mawr rhyfeddol yma a phobl eraill. Cyfnewidiol ydyw dynion a siwmedig yw cyfeillion. Hwn a beri byth yn ffyddlon, pwy fel y fe. Ac i ni gweld yn y pennill cyntaf yna, mae yna ddau air pwysig iawn yn y pennill yna mewn gwirionedd, sydd yn wir ar reit trwy'r emyn, y gair cariad a'r gair ffyddlon. Ac yna, y peth arall drawiadol, wrth gwrs, dwi ddim wedi enwi yr hwn, y cyfaill yma. Fe yw e, hwn y gar, hwn y beri. A dyna fydd yn wir trwy'r emyn gyfan. Wrth symud ymlaen i'r ail bennill wedyn, yr hyn sy'n digwydd, mae'n anogaeth nawr, mae'r emyn mae'n un bersonol iawn. Un a gefais imi'n gyfaill, ynddo? A nawr mae'n anogaeth nawr fenaid, glyna nawr wrth Grist mewn cynni neu mewn caledu, mewn cyfynder. Mae Deheuarebion 18 yn sôn am y cyfaill mae am Grist yn glynu wrtho ni. A nawr mae'r anogaeth nawr i ni lynu wrtho'r un sy'n glynu wrtho ni felly, ynddo? Yr un yma sy'n ffyddlon, y gair pwysig na eto, ffyddlon ym mhob caledu, pwy fel y fe. Yn y pennill cyntaf roedd yna sôn am bobl eraill, cymharu'r cyfaill yma a phobl eraill yn gallu'n siomi ni. Hanner cyntaf'r ail bennill yn sôn am allanolion yn gallu'n llethu ni. Hynny yw, mae Crist nawr yn ffyddlon ym mhob caledu, yn wyneb pob cynni. Ond wedyn, wrth i'r pennill mynd ymlaen, mae'r ffocws yn troi at yr hunan nawr, os yw pechod yn dyddysu ni, anglydiniaeth yn dylethu. Hynny yw, mae bobl eraill, mae amgylchiadau, i ni yn hunan yn gallu'n llethu ni. Ond hwn nawr, eto pwysles mawr ar yr hwn a ddichon dywaredu. Ac bod i ddim yn enwi Crist, wrth gwrs, mae'r gair gwaredu yna, ystyr y gair Iesu yw Duw sy'n achub, Duw sy'n gwaredu. Ac yna mae'r anogaeth yn parhau wedyn yn y pennill nesaf, y llinell agoriadol trawiadol fyna, car yr hwn sy'n llawn o gariad. Duw, cariad yw wrth gwrs. Car yr hwn sy'n llawn o gariad, pwy fel y fe. Beth eto pwysles ar hyd y peth y ffyddlondeb Duw nawr a Christ. Beth nith edi dyn am ddifad. Mae Ioan 14, mae Christ fyna wrth wynebu ar y groes yn dweud wrth ei ddisgyblion, nis gadawach chi'n am ddifad, medde fe. Adlais Beibledd cryf yn hwnna felly, ynddo. Ac adleisiau cryf wedyn yn weddill y pennill, na bwrw arno dy holl ofal, dilyn ef trwy ddyrus haniel, dan dyfreichiau hwn ath gynnal. Mae Salm 55, wrth gwrs, yn sôn am bwrw dy faich ar yr arglwydd ac y fe ath gynnal. A ni'n gweld fan hyn, bwrw dy holl ofal arno fe, a dan dyfreichiau hwn ath gynnal. A wedyn dilyn ef trwy'r ddyrus haniel yn cyfeiriad ysgrythorol arall. Wrth gwrs, y syniad yma o wneud ddelwedd yma o genedl Israel yn batrwm fel bethau neu yn gysgod o daith y Cristion o geithiwed yr aifft i wlad yr Iddewig trwy'r anialwch. A Duw yn Eseia 43 yn addo gwneud ffordd yn yr anialwch i bobl. Ac i ni'n cael yr adlais yn eto nawr o Eseia 43 ar ddechrau y pennill ola, sy'n sôn am gynlyniad y cyfan, canlyniad bod ganddyn ni y fath gyfaill ar Iesu. Beth sy'n digwydd? Wel, dygamweddau a ddilea. Eto, Eseia 43 yn dweud wrth bobl Israel, mae fi a ddilea dyganweddau. Pwy fel y fe yn wir. Dy lynion oll fe meidda, pwy fel y fe. Mae Colosiad 1 yn sôn fyna fod Duw yn gwaredu ni o feddiant y tywyllwch ac yn symud ni deyrnas i anwyl fab Iesu. Ac ni'n cael hynny, fan hyn yn dyn ni, creu bob bendith i ti'n feddiant yn awr. Hynny yw, mae bendith nawr yn dod i'n meddiant ni. I ni wedi cael yn gwaredu o feddiant y tywyllwch, a mae pob bendith nawr yn dod i ni trwy'r un sydd yn trechu yn gylunio ni. Hedd a chariad a ddilynant,
Crist dath arwain i ogoniant. Hynny yw, yn y diweddglo yma nawr, mae'n enwi o'r diwedd Crist i hunan. Hwn yw wedi bod trwy'r amser yn nawr, yn lle hwn, Crist dath arwain i ogoniant. A mae'n siŵr bod yn meddwl, sawl un o'n chi wrth ddarllen y dan yna, mae Salm 23 yn y cefndir myna yn sôn am arlwyo bord i ni yngwydd yn gwrthwynebwyr ni, ond yn y daioni a thrigaredd yn ein canlyn ni ar hyd yn bywyd ni, ac yna bod ni'n mynd i breswylio yn hir arglwydd yn drygywydd, Crist yn harwain i ogoniant, pwy fel y fe, wel pwy yn wir.